i ddysgu chi sut i wneud Cacennau Tylwyth Teg. Tylwyth Teg ydy fairies. A dyma'r cynhwysion. 4 ounce o fenyn, 4 ounce o sugar man, 2 wy, 1 llwydi o vanilla, 4 ounce o flawd codi, 2 lwy fwrdd-o-laeth, llefrith i bobl o Gogledd, 10 ounce o hanner o sugar icing, 2 llwydi o ddŵr, ac addurniadau! Cymysgwch y menyn gyda'r siwgr mewn powlen. Nesaf, curwch yr oer yn araf i mewn i'r powlen. Ychwanegwch llwy de o vanilla. Atrwch eto. Ychwanegwch o blawd. Ac ychwanegwch ychydig o laeth nes fod y cymysgedd yn feddal. Meddal ydy soft. Rhowch chydig o'r gymysgedd mewn casys papur. Dim gormod. Rhowch y casys yn y ffwrn am 8 neu 10 munud nes ei bod yn frown golau. Mae angen yr popty fod ar dymheredd 180 gradd Celsius. Nawr mae'n amser am yr icing! Rhydyllwch yr icing i mewn i'r fowlen. Rhydyllwch ydy sif. Ychwanegwch ychydig o ddŵr i wneud yr icing yn llyfn. Mae'n barod nawr, rwan da ni'n addurno'r cacennau. A nawr am y sgeintiadau. Dwi'n meddwl wnaeth hynna'r tro. A dyna ni'r Cacennau Tylwyth Teg, fairy cakes.